Sangrong salo kwcham Raj Bhavan no five star hotel swnamnani patimungno sejawi Mandai hatio khlaijakha sit-in demonstration. Manjakha MLA Swapna Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, TWF ni West District President Gita Debbarma no khobwi kubun adongrok. Demonstration o dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini dabi no manani bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Aboni yagulo a salo kok sanani thangwi MLA Swapna Debbarma sakha, chini hasteni dal bidal hukumu tongmarokno swkmanani nai tongkha hwnwi. Abo hai kheno Rajakhor Agulio tongmani kwcham Raj Bhavan eba Pushpa Bandhan Palace no five star swnamnani naimano sejawi kok sakha MLA Swapna Debbarma. Chwng saimano je rajani je bongsodorok tini kha nangmani, tini kha khamani obono wngkha je rajani sriti kaya maya mukumurok twrwk twrwk khai je musijak tongmani, obo jahate musijakya wngnani bagwino tini chwng oro achugwi tongo kirimani bisingtwi khlaiwi. Oboni protibade kirimani bisingtwi khaiwi nai o je Raj Bhavan Palace, je obo Pushpa Bandhan, oro o je prasad tongmani, obo jahate keboni thani sogwi nani abo chwng naiya. Tini chwng bisingtwi kok saimankha, je khnakha, je oro o je o Pushpa Bandhan prasad no naki oro o, tamhinani abo besorkari songstha yapharwi rinani oro nai tongmani je prostab choli tongo hini je khnamani. Obo hai jodi prostab choli tongo hwnkha hwnkhe rajyo sarkar no uddesho khawi khaina ang sanai. Chwng saimano oro Swami Vivekananda Maidan je tabuk khlaimani, abo wngkha Astabal Maidan. O Astabal Maidan obo je obo rajani sriti kaya maya mukumuno je hui rimani, aphuru bo chwng protibad khlaikha, aphuru bo chwng andolon khlaikha. O Astabal Maidano Swami Vivekananda Maidan khlai manglak. Tamni hwnkhe chwng Swami Vivekananda no chwng chajakya wngmani ya. Bono sonman rio. Phiyaba Astabal Maidan no ya. Kubuni jagao twlangwi nai. Bini maidan swnamdi hinwi nai. Bini je kuno swnamnani thangkha hwnkha hwnkhe kubuni maidano khlaidi hinwi nai. Chwng abo andolon khlaio. Phiyaba je Astabal Maidan, obo rajani kaya maya hukumu ta khlaidi hini protibad khlaimani. Kintu oro CPM sarkar maniya, totkalin mananiya mukhyamantri tongo aphuru Manik Sarkar, Manik Sarkar mukhyamantri tongphuru tamo khlaikha, ei Astabal Maidano Swami Vivekananda Maidan khlai rikha. Phiyaba rajani je sriti kaya maya mukumuno musina thana nainai, obo wngkha jara rajani bongsodorni sak chawi nai CPM rok, oro borok bisorjon Tripura o je sarkar chaluk, government chaluk tongmani, kebo nailiya borokno, government borok bisorjon marikha hai se, borok government o tongwi manliya, je rajani sriti kaya maya mukumuno borok jokhon ses khaikha, borok bo sarkarni hoite ses wngwi thangkha hai se takhuk tai bukhuk song. Abo hai kheno a salo phai manjak phaini adongrokno teibo dal bidal kok sawi khna rwkha TWF ni West District President Gita Debbarma tei MDC Ganesh Debbarma. Puilano belai khe hambai chini media friends no chini bwkhani kok sanani scope rwmani bagwi. Chwng joto saimano Tripura o jara tongnairok, Tripura ni kwbangma chini 184 jona raja rokni je nidorson tongmani, je monument tongmani, abono twrwk twrwk khlaiwi dongso khlaijakha, bilupto khlaijakha, orthat chini kunu chino kwrwi abo hai khlaijakna thangwi tongo. Hingkhe obo hai kheno recently, very recently, chini Maharaja Birendra Kishore Manikya ni je Rajprasad swnamjakmani, jeta Pushpabanta Place hwno abono, wngya khe ba Raj Bhavan, 2018 ni, 2018 jora twi ah jaga Rajyopal tonglangmani je nok, nok kwthar, chini Maharaja Birendra Kishore 1917 salo nok swnamlangmani, abono tabuk khnakha je tourism department theke kaisa mo soi khailaikha, abono five star hotel, five star category khlainani Taj Hotel bai abono agreement khainai chwng. Belai kheno durbhagyojonok ebong unfortunate hwnwi mano abo. Tamni bagwi hinkhe buini state o nai naidi, jotono oitihasik bai historical monument rokno preserve khaio hai se. Even buphangno porjonto jodi 100 bosoro kakha hwnkhe abono preserve khai narwgo. Jekunu public property phano wngthung, building phano wngthung, abo jodi 100 years bo wngkha hwnkhe, century bo borok phaikha hwnkhe, bono demolish khainani bagwi, swbainani bagwi permission se nango hai se. Public property, ang kok mane sai tongo. Personal nok phano jodi 100 bosor kakha hwnkhe, abono swbainani bagwi prior permission nango. Othocho chini 184 jona rajarokni je monument tongmani, chwng nukha kwbangma, even chwng mokol bwskang nugwi tongo chini Astabal Moidan. Abo chini rajarokni korai khamani jaga. Abono kari Agartala ni kwbangma road, road ni bumung change wng thangbaikha, twima twisani bumung change wng thangbaikha. O jeta change wng tongmani, abono se bai khe rename khlai tongmani, abo chini fight, chini struggle choli tongmani. Tabuk Tripura hao jesa sorkar phano phaichidi, kwchak kormo kuphur jesa sorkar phano phaichidi. Obo asole chwng Tiprasarokni, chino Tiprasarokni nini ani mukumu hukumu jeta sriti tongmano nosto khai dongsa tongwi o Tripura hasteno bobishoto oro kunu raja kwrwi, oro kunu rajani haya, obo Bangla ha khlainani bagwi se chaitugwi tongo takhuk tei bukhuksong. Oboni bagwino, oboni bagwino takhuk tei bukhuksong, tini ang ese oro o Mandai hatio phaiwi ang oro kok sapaimani, boktita rw phaimani, ang oroni MDC ni phaimani ya, ADC hapangni MDC ni phaimani ya, ang khoroksa Tiprasa o dophani bagwi chwraini simi rajniti khlaiwi o dophani bagwi samung khlai phaimani, obono kasunani bagwi o Mandai amchaini joto borok thani logi sanani, logi nainani, oroni borok khwnaya tongnai, saimaya tongnai, borokno khwnarnani bagwi se tini oro ma phai takhuk tei bukhuksong. Boni bagwino takhuk tei bukhuksong, obo belai khe kha nangjaknai kok, kha khamjaknai kok, je chini 184 jona raja, raja sai phaiwi chini oro chwng chini Maharaja chini Birendra Kishore Manikyani amalni 1917 o je swnammani, o swnamwi kwlang thangmani chini sriti, rajani sriti, 184 jonani bisingo je chini raja Birendra Kishore Manikya Bahadurni je sriti tongmani, o sritino dongso khaiwi chwngno ses khlaiwi Tripurani bumung sokmano naitongmani takhuk tei bukhuksong. Mandai ni simi Molin ni kokthum, Chini Khorang.